Makha chathajarakadaba asidi Aangakpa Luhongba haibagi matang aduni. Aangakpa Luhongba matam chana Rajen Kabirajgi mayumda barton phanglaba ahalaman kairoi lekai nupi naha leimachija punama ngamna thunglare mi khudingmak magi matik chaba sanman tawduna mafam chana phamhankhre nupa pala haukhre. Asomda birenbu borgi phijet chetuna jatragi thaurang tawkhre phiruk pubi kabok haibok pubi haira puba angangsing khangna chanaba maru mapang borga loinaba pakhangsing asigumba khibik mayamsing asina kanchigi lambel ase krak inna bor jatra tawkhre. Matam asida lambi gi nongsup thangba maikaida chingyada lairibo umang adudagi khuraba lambi amagi matung ina phuruk puba mayam pareng sana mari thorakli thapna ubada kakseng marum puduna pareng sana lakpa nungthijari akon bagi khutpu asina mathang sina changsillaktuna biren gi khutpu ga tinakre. Biren gi kangbuna hangbada akon bagi kangbuna khumi direnna magi maruki damakta poyeng libani miyam punama se luhongbagi mandopta thungduna matik chaba sanman phangduna mafam chana phamnakre hongnabi matungina borgi duty na chingba oknakre. Matang yorakladuna bor ase samulam chagi matawgumna makong tapna thangduna luhongphal mathakta phamkhre. Diren maruki damakta seba changkhre. Matam madudadi miyam punama do thabak yamna chinakre. Khut yena pana lawi oina nganthakpa. Mitna borda yengdi chinna chapot lawri. Panabu lawsira hidakpu thaksira borbu nokna gadra marang tawnakre bor ase mifam nanthokhragani haibagi matagumna leibak mathakta munna yengduna leikre madu ubada mayam aduna uire turani haina inil hekninai mit amuktang kupadana pange haina hek hainai kajiktang hek lengbada lenge haina hek hainai asum tawduna matam khradang wa lawnakre adudagi di phana ngangna duna su borna kari su tawdana khumbidrabada khadang sukladuna chabada mamai onsinakre. Adudagi matang oire kaina puthoraklo haina amuk ninarakle. Miyam ninarakpa matam asida imung manungda su yamna ninarakle. Imung manungi mi punamak nungsa thabet honuna chenthok chensil tawnarakle. Karino tawribase haiduna hangnarakpada kaina mangkhre thiba phangdre haina khumnarakle. Wa sitarabada miyam punama se chathoka chatsinga tawnarakle. Purit dakina soirani haiduna purit thakurna dakina soirani haiduna mathong chakhidre haiduna mai chakpagumna saurakle. Matam madumakta da mamang sangoi gi kachindagi nupi macha mathoraktuna borgi ngaksamda lei pareng hukre. Borna su amuhanna lei pareng ado nupi macha adugi ngaksamda huktuna yet oi naina phamkhre. Luhongma matol lomkhre. Miyam punama ado ingangnakre amasung akhangba kharana uri reini haina lawnarakle. Ngahak leiraga Rajengi machanupi bubonga anidu phaduna miyam mamangda pusilakle. Animak asibu kari dandi piyuge haiduna Rajenna hanglakpada birena khumlai masana bu nungsinarabadi hojikmak makhoi anibu luhongbiba chummi aina mabung saktuna kainadan katkani chumi haina ayamba pakhangsingna lawnarakle. Hojikti Rajenna se kanada su takpidana masa mathanta khangjare nungsiba haiba se yamna lamhenba tillamani pautak na magi puksel pelhanba ngamde yaiba chaibana su mabu warakpa ngamde madi masak phajaba ngaktana su pamde ina khunba ngaktana su changjarude mahai heiba ngaktana su yengningde. Maramasina Rajenna wa ani thokna khumdana machanupibu bhuonna kainadan kattuna masagi aranba chumthoki. Birena mabung saktuna Rajengi machanupibu kainadan katpa yawki. Uri reina aigi ibung ipwa kana amata leitrabanina dan katpinaba leitre haiduna mapi tarang sintharakpa ubada mandop kachin amadagi ipa leiri haiduna miyai chalaba nupa ama chongthoraktuna machabu konduna kapkhre.
Thangai sengnamak nupa ado uriregi mapa nabin oiramle urirei su siramdre mapa su siramdre haiduna ninnarakpa matam aduda imung manungdagi nupi ama chenthoraktuna urirei bu konduna nong khongbung kapkhre sikre hainaramba mapa mama macha ahumak punna unaduna ngamkhai leitana nungaikhre adugi mathakta nabinna magi mathwai kankhiba nupa ado mamag oina phanglabada magi nungaibagi hainingai lekhidre biren su tarak tarak lairambi urirei mapa mama chongtholakpada ngamkhai leitana nungaikhre nabin thambal urirei makhoi ahum karamna hinglakpa wari saduna mayambu khanghanki khwai punamak ngamkhai leitana nungaikhre amasung onthokpa luhongbani haina sonakhre nabinna bubon mapabu hatpa mahak makni haina miya mamangda lauthoki urireina sasigi kari amata mara leite haina sakhi pirabada bandi sangdagi sasibu thadoktu namafam aduda pusilakle birena maruki awamangi mana oina aina ichanupi bu katlabani haiduna masalebe mathambal sanabu sasida kainadan katkre sasi ado bandi sangdagi hek tholakpada sana hek phangbaga khoirum momon tauki rajbangsa haibasidi haina kiba wase soiganda boire haina murum sonjaki rajena asangba khras punama puthoki mafam amatada nomatada luhongba ahum thonba urabada khwai punama chap manana nungaiki amasung mi khudingmak luhongba ahumgi dakina ahumlak hanna phangduna yamna thagatnaki Puri Thakur na dakina soirabadi thambu thamkho duna hena phanglabada nupa aina tauba thabukbu soiba hongnabra haiduna yam harauki asigumba angakpa paw asi tarabada lepaki mapuna nabingi mathai kanbiki urireina awaba punama koklaba matam aduda mata madhabiga unarabadi ngamkhai leitana nungaini haina khanki madhabigi tangdangba mafamdi khangkhidre taiguma sungbubona mabu punduna umangda thamlingaida mabu kanbikhiba awaba kokani haiba asa utkhiba lairembi ado madhabi makhol mali aduna handakta rasmandol manungda sirage thaurangbada ita haina kaurakpi nupi ado madhabigi makhol mali toigumasung ningthina wangang badi khak phangkhidre khudong thiraba matamda mabu kanbikhiba aduga biren ga thungna haliba se madhabigi thaujani khanki oiba mak aduni urireina madhabigi swarthatek haibadi masagi oijaba thadokpa swarthatek amasung puksel chawba matawase khaluraga mabu mini haiba thajakhidre haibok lairembi mak oiramale haiba thajaki asigumlaba mi ase puksel piklaba amasung lonam chawraba samajgi marakta amuka hanna uba phangani haiba thajadre oiba maksu ukhidre matang asida chapter asi loijare sigi mathang tarakpadana khwaigi aroiba saruk asi leire loire loidore amakhatangar yarbo lor khwai last ki